Сяс мес шкась сяшкава кельгозень ломаттнень, нльне тейнза кемайхнень идемаснон, пефтома эрямоснон инкса максозе эсь веронь Цёранц. Ломаттнень ёткс шкась кучезе Цёранц аф муворгофтомост, а сон вельденза идеволь рь ломанть. Тячи Иисуст мельге моледа миллиардта лама. Ниле Евангелиятне ванфтозь азкст христианонь кемомать шачеманц колга. И кда ни эздост колмотне азондыхть лама и нльне фкя тевть колга аф марнеф фкя лаца, Христост колга тя азкссь марнексяф Лукань Евангелияста. Сёрмадса тейть, кельгома Феофил, семботь, мезе ульсь эресонк, катк кармат содамонза сембе видешить. Ся шитне, мзярда Август кесарьсь ульсь Римонь оцезоркс и мзярда Ирод оцюсь ульсь Иудеянь оцезоркс, Шкайсь кучезе Гавриил ангелть Назарет ошень ару стирьти, со лемоцоль Мария. Тят пеле, Мария, сяс мес эзот сась Шкайть казнец. Улят тон пяшксеса и шачфтат цёра, и максат теенза лем Иисус. Кода стане? Вдь мон аруван. Инярвайму пошсь валги лангост, и сембе вярдить вийть комачатонза, и сяс инярувить ули лемтьф Шкаень Цёракс. И тусь Мария Лизанди, сявок ни аф одняста пекиясь. Елизавета! Мария! Сазорняй! Тон сембода павазу авась, иднецявок ули павазу. Кодак марине вайгяльтень, иднезе комболгодсь потмосон. Ваймозе шнасы Азорть. Кенярдсь седиезе Шкайть идиезень инкса. Тяни мялезень ванцазь сембе ломаттне. Римонь оцезорть Август кесарть пяльде сась кошардама, сёрмадомс лемснон Галилеяса, Иудеяса эряй сембе ломаттнень, ошса али велеса, коса шачсть синь атянь атясна. И Мария сась Иудеянь Вифлеему сёрматфтомс пря Иосифонь мархта, конанди ладяфоль рьвакс. Но Вифлеемса теест вастозь мув и сувасть калдазс. Тя пяле ульсть стадань ваныхть, синь ванцть учат, мзярда веть инголест лиссь Шкаень ангел, и Шкайть кайгелемоц валдоптозень синь. Тя вене Давидонь ошса шачсь тинь Идиенте, Шкабавас Христос. Эста ваныхне кенардасть, мяльсноль няемс юмаса шачфть, и синь васенцетне кандозь Идить шачеманц колга пара кулять, Евангелиять. А неделяда меле, мзярда эрявсь керфтомс шабать киське пенц, теенза максфоль лем Иисус, и Мария Иосиф мархта сонь сявозь Иерусалиму Шкайти няфтемонза. Шкай кудса васьфтсть сире атя Симеононь, конанди иняру вайму пожфсь надияфтса аф кулома сянярс, мзярс аф няйсы Христозт. Тячи, Азор, урецень нолдасак сетьмочиса, валсонть коряс. Мон монць няине Идемацень, тя иднять кочказе Шкайсь. кафцьке уледа шнафт. Койть коряс озксонь ётафтомда меле синь тусть Иерусалимста и мардасть Назарету. Мзярда Иисусти топодсь 12 киза, Иосиф и Мария сявозь сонь очижень илать ётафтома Иерусалиму. Но тя илада меле куду самстост арсесть цёранясь мархтост, а Иисус лядсь тозк. Синь мрдасть ошу вешендемонза и колмоце шиня музь сонь шкай кудста иудеень прятятнень ёткса. Кинь цёракшсь макси тяфтама кизефкст? Сон Назаретста, минь арьсеме, сон тусь мархтонк, тяда кяжия пяк кемоманц лангс. Сембе дивандасть ёнюшенц лангс. Цёрай, мес тон тяфта тиеть мархтонк? Аляц и мон вешендемс эсот оцюрисвонь кирдезь. Мес тинь вешендемасть, дряй ашесть сода, мон тяни вятема алязень тевоц? Иисус мрдась мархтост Назарету, и ломаттнень Ишкайть кельгомаса касондсь сонць и прявиецка. Тибериень оцязорондомансты моли 15-це кизось, мзярда Иудеяса оцюнель Понтий Пилат, Ирод кирдезе Галилеять, Анна и Каиаф озкспрявятихнень пингста. Шкайть валоц пачкодсь Иоаннонди шав модаса. Иоанн ётазе сембе Иорданть, азонкшнезе каяндамань-кстяндамать пежетень нолдаманкса. Кадость пежеттнень, кстяндафтода пря, Шкайсь нолдасыне пежеттнень. И кода сёрмадф Исайять книгаса: шав модаса кайги вайгяль: аноклада Азорти ки! Ладясть теенза кить, эрь лотксь пяшкодевоза, видептевоза эрь панда прясь. Сембе кичкорь китне видептевольхть, и сембе аф видетне такоргодовольхть, и эрь ломанць няйсы Шкаень идемать. Мезе тиемс тейнек? Тинь куйнь племаста! Мезе мяльце кяцтынк тяштемс? Няфтьть кить, ков молемс. Панардот кафта, кять. Макст киньф кявок аш. Кинь ули яхцамбялец, катк максы лияндивок. Тонафты, минь тяса дацьке кочкатама. Мезе тейнек тиема? Тяда веше эрявикста вельф. А минь колганк? Тейнек мезендема? Ярмакт вихтьса тяда нельгонде. Мзярдонга тяда кяльготне сатоза ся, мезе пандыхть. Азк тейне, тон Христосся? Мон кстяндатядязь ведьса, а мельган молись мондедон вии. Тейнельне аш кода юксемс сандалянзон. Сон кстяндатядязь Иняру Вайма пожфса и толса. Сёроть урядасы юфнень эзда, сяльде тозерть кочкасы эсь утомозонза, а юфнень похтасыне. Инярувайма пожфсь валгсь Иисусонь лангс гуленя лаца. И марявсь менельста вайгяль: «Тон кельгома Цёразят, Тонь эсот Монь пара мялезе». Иисус ушедозе тевонц, мзярда топодсь 30 кизоц. Инярувайма пожса пяшкодьфтста мрдась Иорданста и вятьфоль шав модас. Тоса сатанась 40 шить эряфнезе сувафтомс пежетьс, эста Иисуссь мездевок ашезь ярса. И сатанась мярьгсь тенза: «Кда Шкай Цёрацат, эста мярьгть тя кевти араза кшикс». Сёрмадф: аф аньцек кшить вельде эряй ломанць, васендакиге Шкаень валсь. Эста сатанась вятезе пандти и сельгом прамс няфтезень теенза сембе масторхнень. «Максан тейть вий кирдемс сембе масторхнень, сяс мес синь моннет, и макссайне кинди мялезе. Тя сембось ули тонь, кда тон сюконят тейне». Сёрмадф: Шкайти сюконякшнек и аньцек лангозонза покодть. Эста сявозе сонь сатанась Иерусалиму и кандозе шкайкудть пряс. «Кда тон Шкай Цёрацат, комотть тяста алу, сяс мес сёрмадфсь корхтай: ангелонзонды Шкайсь мярьгсы ванфтомс тонь, и кандтядязь эсь кядьсост, мзняра пильгтневок кефненди аф токайхть». Сёрмадфса азф: тяк варчсы Шкайть видешинц. Иисус мрдась Назарету, коса сон кассь. Шумбрат. Шумбраши. Ёткшиста Иисус кода фалу тусь синагогав. И тердезь сонь Исаия шкаймареть сёрматфонц морафтома. Шкайть Вайма пожфодсь лангсон. Сон вадемань ашуфненди пара кулять азондома. Кундафне нолдафт, сокорхне неихть, максомс волеши люпштафненди и азондомс: Шкаень идемать пингоц сась. Лац сон корхтай. Тячи пяшкодсть тя сёрматфть валонза, мзярда мон морафтыне. Сёрматсь пяшкодсь? Сембось тя аньцек Шкай валфти тиеви. Коста тя содави? Тинь азфтсасть валмуворкст: пачкафты, пачкафтт пряцень тонць. Тинь мярьгтяда тяни: тикись шачеме ошса сянь, мезе ульсь Капернаумса. Мон азса тейнть: шкаймарихнень аф учсесазь, коса шачсть. Иисус станя няфтезе прянц, кода синь Христоссна, шкаень ватьфсна и идемост кучфсна, но ня еврейхне Сонь ашезь васьфте, кода шкаень ватьфть. И арсесть ёрдомс Сонь пандт пряста, но Иисус ётась ломаттнень ёткова и лиссь ки лангс. И сась Сон Капернауму, кона Галилеясоль. Еврейхнень лангс Римонь оцезархнень люпштамосна пяк стакаль. Ломаттне учсесть шкаень ватьфть, кона сай и нельгсыне синь азорхнень кядьста. Сетьме ши тейть. И тейтьке, тонафты. Кирдеван тя венчти, Симон? Кирдтянза. Сон мезе, ёрасамазь кадомс? Азк тяни, мезевок аз. Тонафтомасть. Иисус, корхтак ширезот! Кафта ломатть сувасть шкайкуду озондома. Кясь фарисеель, омбоцесь дацькень кочкси. Фарисейсь арась ширеняв и озонды: «Сюкпря тейть, Шкай, мес аф норган лиянь парши, мес аф кельготнян ломатть. Сюкпря тейть, мес мон аф стаман, кодапт синь. Недялети кафксть мон поствондан и макссеса тейть улизень кемонце пяльксонц». А дацькень кочксись нльняфи и ванць менельти. Сон аньцек мяштень шавозь корхтась: «Шкай, узяльдемак!» И азса тейнть: шкайкудста тумстонза дацькень кочксись Шкайть мархтоль, аф фарисейсь. Вдь кие оцюлгофни пре, пови алу, а кие сонць арай алу, ся ули кепотьф вери. Эрьда уйхтяма крхка вастс. Тоза ялганте мархта нолдасть калонгундаманттень. Вай, тонафтыньке, вемберьф кундсеме. Мезевок ашемок кунда. Кда ни мярьготь, нолдасаня эвоть. Яков, Иоанн! Иоанн, Яков, паненттяда курок венченть и калтне кунцомс куроконя! Минь тевдонк пяшксе! Тя цаты, калда пяшксе. Кадомак, Азор. Монь лама пежедон. Тят пеле. Тяни кармат ломанень кундсема. Сада малазон, кулхцондость валонень и эряк ули ваймонти. Вешесть Шкайть, мзярда сон муви, тердесть, мзярда сон маласа. Шкайть каршес ащись кадоза кинц, а коень колсись кяжи мялензон и шарфтоза Шкайти. Сяс сонь лама казненза и нолдасыне сембе пяжентень, и вов тутада тинь кенярдезь и сетьме ши мархта. сай, сон сай, нява, ванода. Иисус, Иисус, энельдян тейть, идик стирнязень, ужяльдк сонь. Теенза аньцек 12 киза, и сон кулома лангса, сувак пялон. Иаир, кулхцондомак. Иисус! Стирце кулось, тят пичефтотть тонафтыть. Тят пеле. Кемак, и сон кармай эряма. Тят аварьде. Сон изь кула, аньцек уды. Иди, стяк. Андость сонь. И киндинге тясть азонкшне сень, мезе тяса лиссь. Курок тяда меле Иисус няизе Левий Матфеень, ся кочкась таможнянь дацьке ош ортатнень ваксса. Мольхть мельган. Иисус кудсь панда пряс озондома и ётафтозе веть шкайти озондозь. Стясь шись, и сон васьфтезень 12 тонафниензон и лемдезень апостолкс. Симононь, конань нинге лемдезе Пётркс, сянь брадонц Андреень, Яковонь, Иоаннонь, Филиппонь и Варфоломеень, Матфеень, и Фомань, Яковонь, Алфеень цёранц, и Симононь, лиякс сянь лемоцель Зилот, и Яковонь брадонц Иудань. и Искариот Иудань, конац мисы Христозт. Павазуфт ашуфне, тейнть максф шкайнь оцезр кшись. Павазуфт вачедотне, сяс мес топодтяда. Павазуфт аварьдихне, сяс мес пееттяда. Уледа павазуфт, мзярда ширезонк аф ваныхть. И тя сембось Ломанень Цёрать инкса. И мзярда тяфта лиси, кенярдеда. Менелень казненте пяк оцю, сяс мес тяфта тиенцть шкай маряйхнень мархта алясновок. 16, 17, 18, 19, 20. Тя сембе, мезесь ули. Кода шарьхкодемс, тя сембе, мезесь ули? Визф сятненди, кие козе тячи. Тинь ни марнек пяшкетьф ваймонтте. Аш мялец козякодонт, сунь ёнецк аш. Ризф теенть, тячи рахсихненди, сяс мес курок урокодтада. Ризф сай, мзярда кармайхть шнамонт. Тяфта тиенцть аф виде шкай маряйхнень мархта алясновок. Но кие кульсы, сенди азса: кельгть каршезт молицень. Простяк лангозт кяжияфть. Вешть тенза казне и озонт сялондыцень инкса. Вачкодтядязь фкя щёка ланга, ладяк омбоцетьке. И кда сявсазь зямцень, макск панарценьге. Фалу макссек анайти. И кда нельгсазь донценнеть, тя канцы меки. Тик лиятненди сянь, мезть тиенцкак эстейть. Кда кельгсайть аньцек тонь кельгихнень, мес учсят пара теса? И кда тият пара аньцек сятненди, конат сянь тиенцазь тейть, мес учсят шнама? Нльне пяжуфне тяфта тиендихть. Мес токафнесы эзонза кяденц? Мес корхтай мархтонза? Тюткодькс. Аф. Кельгсть каршезт молихнень, тиендеда пара, фалу максседа пандомда. И сай теенть оцю казне. Тиефтяда шкаба Вазти цёракс. Сонь седиец панжада цебярь юкстаензонды. Уледа ляпе ваймот, кода маряй седи аленте. Идемасть, Иисус! Тяда суденда, и аф судендаттядязь. Тяда сюда, и тиньге аф сюдоттядязь. Простесть синь, тиньге простетядязь. Вятемасть, Иисус! Макст, и пяшксемордай тейть меки. Мзяр ункстат, сняр ункстави тейть. Сокорсь сокорти вятеви? Аф прайхть кафцьке сокорхне лоткс? Мес няйсак лиянь сельмоста сартть, а эсь сельмоста шочкть аф няйсак? Вятемасть, тонафты! Ульть мархтонк шкаеньке! Павазу тя адясь, кона тонь шачфтонзе, тонафтыньке! Павазуфт сят, конат кульсазь шкайнь валть и кулцонцазь. Мялезе содамс сонь. Арьсят, сон Христос? Тя фарисейсь тердезе Иисусть мархтонза ярхцама. Иисус сась пялонза и озась кудазорть ваксс. Эрде шабат, лиседа, пинге, марясть, лиседа. Тяйсть аньцек мярьг, коса повсь колендыхть. Мезенди сон тяса? Мон аф содаса. Сон мезенди тяфта? Кда сон улель, улендяряль видекс Шкаень марей, сон содалезе, кодама ава токафнесы эзонза кяденц. Сон содалезе, конашкава сон пежу. Содаса, кие сон. А тяни кулсондт. Весть кафта ломатть шумиясть. Киясь шумоволь 10-нь кирда. Но синь ярмакнень эзь мрдафта, и пандомда максысь шумоть ашезь сяве. Конац эздост сяда кельгсы? Мон арьсян, ся, конань шумоц сяда оцю уль. Виде тя. Ватт лангозонза. Мон сань пялот, и тон ашеть макса ведь пильгонень штамс. А сон пильгонень сельмоведьса штазень и нардазень. Тон ашемайть пала васенда. А сон аф лоткси пильгонень палсемда. Тон ашеть макса вадендема вай, а сон пильгонень вадезень. Азса: оцю кельгомац и нолдафт лама пеженза. А кинди нолдави аф лама, и кельгомацк аф оцю. Тонь пежеттне нолдафт. Кемемаце идензе. И якась Иисус, азонкшнезе Шкаень оцюзаркшить пара кулянц. Мархтонзольхть 12 апостолт и ават, конатне ваймосна араптфтольхть аф ару вайм-пожфнень эзда. Лия лемоцель Магдалина, Иоанна, кона мирдец Хуза покодсь Иродонь кудса, и Сузанна. Ирод оцюзарсь пякстазе кстенда Иоаннть, сяс мес ся ашезе шна оцюзарть рьвяманц брадонц рьвянц лангс. Кода? Мзярда Самнаинть ортас, тоста лиссь ловажа. Кулось удавать фкя сяка цёрац. Иисус няезе авать и пяшкодсь ужяльдемаса. Токафтозе ловажати кяденц и мярьгсь: «Цёра, корхтан тейть, стяк!» И куловсь эряклась, и Иисус максозе сонь тядянсты. Кизефтемста мярьк: тя тон, кинь эса учсе тяма, али кивок лия сай тейнек? Тонафты. Тонафты. Иоанн кучемазь кизефтеме. Тя улят тон, конань минь учесаськ, али кивок лия сай тейнек? Артть азонтк, Мезе неить кулеть? Сокорсь неи, пильгфтомось якай. Павазуфт сембе, кие кемай тейне. Кеподемак, сявомак лафтутнень лангс. Сак лафту лангозон. Тяни нееви? Тяни Иисусть няйса. Ломанць лиссь паксяв видема. Ёрязень видьмотнень финцне прасть кить ваксс и повсть пельгалу. И нармоттне пупсезь синь. Кой-конат прасть кев лангс. И мзярда синь лиссть, коськсть, ашезь сата летьке. Лиясь повсь пупай тишес. Сон кассь пупай тишеть ёткса, се тапазе. Конат прасть пара модас, сят лиссть, од видьмотка макссть. Эрсь 100-нь видьме. Тонафты, мес аньцек валморокса ломаттненди корхтат? Тейнть шарьхкодевихть Шкаень Оцязркшить кяшфонза. Лятиес озавай валмуворксса: во мес синь ваныхть, но аф няйсазь, кулхцондыхть, но аф шарьхкодьсазь. Валмуворксса азф. Тя видьмось — Шкайть валоц. Конат прасть кить лангс, сят маряйхне. Но сай сатанась, саласы седистост Шкайть валонц, штоба синь афольхть идев. А конат прасть кев лангс, сят, кие марясы валть и кундасы сонь. Но юрсна синь аш. Синь кемамаст нюрьхкяня. Мзярда сайхть стака пингтне, синге прайхть. Сялги тишеть ёткс праф видьмось — ся, кона кули. Но тячиень пара и тёждя эрямань мяляфксне тапасазь. Од видьмот эздаст аф лисихть. А кона видьмотне цебярь модасот, сят марясазь валть и ванфтсазь седисост. Эсь кемамасост шачфтсазь од видьмоснон. Крьвястемда меле штатолть аф вельхтясазь, аф кяшсазь коник алу. Сонь путнесазь няйма вастс, катк куду-сувайхне няенцтьсазь сонь валдонц. Сяс мес эрь кяшфсь ули няйф и аш стама прдаф, конань аф кармайхть содамонза. Ванода, кода марясасть. Вдь кинь ули, сяда лама сай. А кинь аш, сень кядьста сяфсазь сеньге, мезец сонь ульсь. Тядяце и алянякатне учсть тядязь ушеса, мяльсна няемс тонь. Тядязе и алянякане Шкай валть маряенза, кулхцондыенза. Весть Иисус апостолонза мархта уйсь венчса и мярьгсь теест: «Эрьда ётатама эрьхть тона ширезонза». И мзярда тусть уема, Иисус матодовсь. Тонафты! Тонафты! Иисус! Тонафты, минь юматама! Ведсь лоськафни лангозонк, сембе ваятама! Идемасть, тонафты! Минь идесамазь, идесамазь! Коса кемаманте? И пачкодсть синь Гадаринав, кона ащесь Галилеять маласа. Иисус, сембода вяри Шкайть Цёра! Мезе вешендят эздан? Энельдян, тямак муце. Кода лемце? Легион. Энельдян, Шкайняй. Тямость кучсь монь аварять пачк. Нолдамасть суватама тувотнень потмос. Эй, меки! Эй, кинь ков? И идем эвосне лиссть эздонза и сувасть тувотнень потмос. Ворьть тяста! Тон корхтафтысь, ворьть тяста! Кадомасть! Кадомасть! Ворьть тяста! Туян мархтот, ков афолеть моле. Мерьк, туян мархтот. Архты азонтк, мезе тисть Шкайсь. Иисус и тонафниенза кадозь тя вастт и тусть Вифсаидав. Но ламотне марязь, мезе лиссь, и тусть Иисуст мельге. Илядембяле Пётр мярьгсь: Тонафты, нолдайть ломаттнень, катк синь молихть, якайхть маластон веленятне ланга, катк вешихть лямбе васта кши. Вдь тяса шава мода. Тинць явсть мархтост ярхцамбяльть. Вов сембе, мезеньке ули: вете кшет и кафта калхт. Баславак Шкаеньконь, менелень-масторонь Азорть, кие казьсы тейнек мода лангонь кшиньконь. Тя чуда! Аш кода верендемска. Мезе арьсихть ломаттне, киян мон? Финцтне корхтайхть, тон Кстендай Иоаннцат. Омбонцтне, тон Илиясят. Колмонцтне лувомтядь азь пяк кунардонь шкай маряйкс. Кона эряклась? А тинь кода? Тинь кинь лац лувсамасть? Кеман, тон Шкаень кучфат. Тиньдяда кашторды тянь колга. Ломанень Цёраць сайсь стака шинза и панцазь сонь, шавсазь. Но колма шида меле меки вельми. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. А мархтонк ивок моли? Мон туян мартот, Тонафты. Аньцек васенда мярьк семиязень мархта прощамс. Кундать сокама и меки ванондат, Шкаень азорксшиса тонь асоц аш. Ки моли мельган, сенди юкстама эсь пряц и кандома крёзоц и апак лотксек молема мельган. Кинь мялец ванфтомс ваймонц, юмафтсы сонь. А ки инксан макссы ваймонц, идесы сонь. Кодама асувоц, кда ломанць сявсы мастор-лангть, а ваймонц юмафтсы? Ки визди монь и валонень эзда, сень эзда визди Ломанень Цёраське, мзярда сай сонцень шнамаса, Алянц и эру ангелхнень шнамаса. Азса тейнть: ётксонт сят, конат аф кулыхть, мзярс аф няйсазь Шкаень оц азорксшить. Сяда меле Иисус сявозе мархтонза Иоаннонь, Яковонь и Пётронь и кучсь сон панда пряс озондома. И озондомстонза шямац полафтсь, и щамонза тиевсть акшеда акшекс. Апак учсек састь менелень шнамаса сире пингонь кафта шкай маряйхть, Моисей и Илия. Тонь лангсот и инксот тиеви Шкайть мялец. Тон кулат Иерусалимса. Мзярда кадозь пандонять, Пётр мярьгсь Иисусти: Тонафты, кода пара, мес сембе тясотама. Тихтяма колма кошт. Фкять тейть. И мзярда пята корхтазе тянь, лиссь туця и кяшезень синь. И тонафнихне пяк эводсть, мзярда вайгяльсь сязезень туцятнень корхтамасонза: «Тя монь кельгома Цёразе, кулхцондость сонь». Тонафты! Тонафты! Энельдян тейть! Лездть цёразти, энельдян! Вдь монь аш лия цёразе. Тейнза лездома тернине тонафнихнень, но синь ашесть лезда. Аф кемай и кольф калафтф плема! Мзярс улян мархтонт и кирдян коронттень эса? Вятесть цёрать. Нялле шамацка пачкясь. Конашкава тя пара. Тонафтомсть минь озондома, кода Иоанн эсь тонафнинзон. Озондомста корхтада: Аляньке менельса, иняр ояза лемце, саза азорондомаце, улеза мяльвийце мастор лангса, кода менельса. Макссек кши эрь шиня. Нолдайтть пяженьконь, кода минь шумофонди нолясаськ шумоснон. Тямасть вятьфте кальдявс и кяжешида идемасть. Анада, и ули максф тейнть. Вешендеда, и мутада. Чакада, и панжевихть ингеленк кенкшне. Сяс мес эрянайти максови, кие вешенди, муй, и кенкшнень панжсесазь чакайхненди. Кодама аля максы эсь цёранянсты куй, мзярда ся анай кал? Али нетькас, кда тонац веши ал? Дерей кяжяфста макстада иттненди цебярь казнет, менелень Аляньке максы иняру вайма Пожф, кие кядьстонза анай. Корхтан тейнть: тячиень эряфсонт тяда арьсекшне, мезде ярхцама, мезе щама лангозонт. Сяс мес эряфсь ярхцам пяльда оцю, а ронгсь щамда эряви. Ванода кранчнень лангс. Синь аф видихть, аф нуйхть, аш утомсна. И сембе-сяка Шкайсь андсыне. Ина конашкада сяда цебярьхтяда тя нармоттнень коряс. Кинди пичедемста кувалгофтови эряфоц? И кда тявок аф тиеви, мес ни пичедтяда лиять колга? Вов лилиятне, кода касыхть, аф покодихть, аф кштирдихть. Нльне Соломон тяфта мазыста ащесь шашенда, кода панчфне. Кда Шкайсь тяфта щасы пакся тишеть, кона ванды ули ёрдаф толс, эста сяда лац Шкайсь щатядязь тинь, аф кемайхнень. Виияфтт кемаманьконь. Улендерель кемаманте горчица видьмоняшка, тинь мярьголеть вага тя шуфтти: таргак пря юрнек и озак моряв, и шуфтсь кулхцондоледязь. И кармайхть сам теень пежет. Но пичедезь ся, кинь эзда синь сайхть. Сяда цебярь ули сотамс сялдазонза кев, ёрдамс пря моряв, штоба афолезь нее, кода сувафтсы пежес ков тяфтама днять. Кодама шкаень оцезор кшись, вов кодама. Севи ломанць горчица видьмоня, озафтсы паксяв. Видьмось касы, арай шуфтокс, и нармоттне тиихть тарадонза лангс пизот. Аф шарьхкодьса, мезе сон корхтай. Мес тон ярхцат-симат Дацькань кочксинь и лия кальдяв ломанень мархта? Пчкафтысь эряви сэредихненди, а аф сятненди, кит шумбрат. Мон сань ломаттнень ёткста паньфнень пежеснон нолдама, аф видевайматнень. Азонтт тейнек менельса эрямать колга. Тяда пеле, алянте пара мяльса макссь теенть азорксши. Мишендость паршиентень и явондость ярмакнень анцихненди. Аноклада нарди кяскавнят, и ванфтови менельса, аф кири оцю козяшись. Салайсь аф саласы, сукскенди аф сивови. И коса козяшинте, тоса седиенте. Ава, пчкат ормацень эзда. Няйсасть? Сон пчкясь! Чуда! Чуда! Сон пчкясь! Шна, шна, шна тя, шна тя тонь шкайняй! 12 киза, ванфтонза шкайсь. Улихть кото шит, конат тейнек макссть покодемс. Эста и сашендода прянь пчкафтома. Аньцек аф ёткшиста. Васькафнихть. Дерь аф нолясазь жуватантень и аф вятнесасть синь ёткшиста симома. А вов тянь, Авраамонь стиренц, конань сатанась тердезе 12 кизос. Дерь аф эряви сон пчкафтомс тя ёткшиста? Пара тонафты, мезе эряви тиемс, штоба саль тейне пефтома эрямась? Мес мярьготь пара? Кивок аф пара, аньцек шкайсь. Марить кошордоматнень: тят яка лия авас, тят шава, тят корхта кальдявста лиятнень лангс, кирдить шачфтыхнень корснон. Одняста нинге ваныне сембе кошордоматнень фкянянь пес. Вов мезе нинге тейть тиема. Сембоцень, мезе ули, явк ашуфненди. Эста козяшице менельса, и сак и мольхть мельган. Но минь мишенди ломаттяма, сяс козятама. Стака сувамс козяти шкаень оцезор кшити. Верблюдти сяда тёждя ётамс салмокс варять пачк, козять суваманц коряс. Кие ина эста идеви? Мезсь аф тиеви ломанти, тиеви шкайти. А коса сон ули, шкаень оцезор кшись? Оцезор кшись аф нефти пря, штоба киндиге няеволь. Кивок аф мярьги: ватт, вага сон или вов тоса. Сяс мес оцезор кшись потмосонт. Сай пинге, мзярда шачи мяленте няемс Ломанень Цёрать, но тинь аф няйсасть сонь. Кода ёндолсь менельть фкя песа кфчеди, омбоцес кармай вандолдома, станя сай Ломанень Цёрась. Но инголи прай лангозонза лама ризф и паньцема тинь ёткстонт. Менельть и масторть сяда тёждя юмамс, а шкайть коенц кодамок пялькскац аф полафтови. Лама шкаймаряйхнень и оцязархнень мяльснон няемс сянь, мезсь тейнть няеви. Мяльснольть улемс, но синь ашезь уле. Мезе тейнек тиема? Мезе корхтай сёрматфсь? Кода сонь шарьхкодьсак? Кельгть шкай Азорсинть сембе седисот, сембе ваймосот, сембе вийсот и сембе прявийсот, и кельгть маластотень, кода эсь пряцень. Виде тя, тинь тяфта и кармат эряма. А кие монь малавиксозе? Но аф ся ушматтне? А кесарьсь, кие сон? Фкя ломань мольсь Иерусалимста Иерихону, врьгятсть лангозонза, шавозь пелес кулофс, нельгозь щамонц. Сякиге ётась озксонь вяти, няизе сонза ломанть, ётась ваксканза. Сяка киге ётась левит, ванць прафт лангс и сонга тусь инголи. А Самариянь фкя эряйсь маладсь ломанти и седиец ацирьгадсь. Вадендезень ломанть токаф вастонзон, ускозе лотксема куду, коса веньберьф якась мельганза. Тумстонза макссь лотксема кудонь азорти 2 динарият и мярьгсь якамда сярядить мельге. Мзярда меки саян, мярьгсь сон, эста максса семботь, мезть ётафтсак лангозонза. Кие колмотнень ёткста вятезе прянц кода малавикс сенди, конань обжазь ломанень шавихне? Кие теенц тейсь пара. Тиньге тяфта тиеда. А? Нолдасть иднятнень, катк ашендыхть тяни и кодавок тясть карда. Шкайнь оцязарькшись кядьсост. Видеста корхтан тейнть: кие аф сявсы шкайнь оцязарькшить кода ёмла идня, ся аф сувави эзонза. Кие сявсы иднять монь лемсон, сявсамань монь. Кие монь сявсамань, сявсы сень, кона кучемань. Ётксонт сембода ёмлась и ули инь оцюсь. Мезе тяса тиендеви? Иисус Назаретста аньцек тяни ётась. Иисус! Иисус! Нолдай тюрьмань тапафт пяжензон! Тонь мезе мяльть сянамс? Мялезень няемс. Тяни няихть. Кемамаце тиензе няикс. Мон няян! Мон няян! Мон няян! И тусь Иисус Иерусалиму, и кинц лангса Сонь васьфнезь пяк лама ломань. Синь вешсть Иисусть кядьста идемати ки и панжемс тейст сяда ламня шкаень оцязарькшить колга. Тя ломанць видексонь шкайнь маряй. Шкаезе монь и тонафтозе идемат. Шкаеньке, идемасть, идемасть минь! Шкайти шнамай! Няфтьк тейнек виде кить, Шкай! Ломаттне васьфнезь ни Иисусть кода тонафтыснон и кошардыснон. Ульсь дацькень кочкси, лемоцоль Закхей, и сяшкава мялецоль няемс Иисусть. Тя дацькень кочксись. Нльне кудсь шуфта пряс, сон лацкась ваномонза. Валк алу, Закхей, тячи тейнь улема тонь пялот. Пялон? Кинь ули мялец сувамс кудозонза? А коста Закхей содасы Иисусть? Кулхцондода. Мон максса паршизень пяленц анцинятненди. А кинь ни обжайне, сянди пандан нилексть сяда лама. Мон аф эверондан, Дацькань кочксесь, кона меки явондсы кочкафонц, ай, тяфта аф уленди. Тя кудти идемась сась тячи, сяс мес сонга Авраамонь цёрац. Ломанень Цёрась сась юмафть вешема идема. Кулхцондода. Срхкатама Иерусалиму, коса сембе шкаймарень валхне Шкаень Цёрать колга лисихть видекс. Сонь макссазь лия коень кирдихненди. Сят рахсихть лангсонза, аеркс валса лемнесазь и сельгондьсазь. И сонь шавсазь. Но колмоце шиня вельми. И аф ваномок ся лангс, мезе содась Иисус ломаттнень пежетьснон инкса шавоманц колга, Сон лиссь ки лангс Иерусалиму. Кинц лангса Иисуссь сембе вастова васьфнезь ломаттне, и кенерькшнесть Сонь самансты, и лемнезь Сонь эстеест оцязоркс. Тонафты, азк тонафнихненди, катк лоткайхть корхтамда. Азса тейнть, лоткайхть корхтамда, эста кяфневок кармайхть пешкодома. Иисус, минь аралайньке! Сась ся шись, мзярда Иисус пачкодсь Иерусалимть малас, и мзярда няезе ошть, аварьгодсь инксонза. Кда содалить, мезсь тячиень шиня вяттянза сетьме шизот. Сай пинге, мзярда каршезт ащихне шуихть перьфкат карафт и перясазь кицень, и куродтядязь и нельгсазь сембоцень, и шавсазь иднятнень, и аф кадыхть эздот фкявок кяв, и сембе сяс, мес ашеть сода ширезт самань пингть. Иерусалимонь храмсь, кона ульсь Шкайти озксонь кандома вастокс, ся шитнень няевсь, сяда види ули мярьгомс, кода мишендема-рамсема васта. Вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ. 19, 20, 21, 20. Азф: монь кудозе озондомань куд, а тисть шавондомань вастокс. Кой-кона пря-атятнень ёткса пяк касомсь Иисусть карша сащемась, сяс мес ломаттне лувонцазь тейст оцязаркс. Мон марине, ламотне лемдезь сонь оцязаркс. Оцязаркс? Ха-ха! Анцняк салань оцязар. Тяфтат минь няендеме. Синь сайхть, няфтьсазь пряснон и туйхть. Синь юкстафт. Тят васькофтов, мельганза молида лама. Тейнза ламотне кемайхть. И кемайхть, сон оцязар. Аз сатома тевсь тинь кядьстонк кизефтьсазь. Улема, сонь видес. Сась пинге лоткафтомс Галилеястоть. Иисус нинге сяда пяк лихнезе лангти шамафкссу озксвятихнень и синь кяльготнень тонафтомаснон. И сяда лама ломань мольсь мельганза. Но тя нинге сяда пяк крьвястнезе Иисусть каршес молихнень кяжснон. Весть Иисус храмса няезе, кода фкя ашу удава каясь кафта уцяса ярмаконят. Сяда лама аф каяви? Тейнть корхтан. Тя ашу авась сембода лама каясь. Сяс мес сембе лиятне аньцек козяшиснон сюнеда кандсть казне шкайти. Ашу авась каязе сембонц, мезец ульсь. Азонтк, ки тейть макссь воля сембонтень корхтамс? Ки тейть максозе волять? Васендак улест кизефксозень. Иоаннонь кстендамань виец ульсь шкайть или ломань пельде? Мезе эста азтама? Кда мярьгтяма шкайста, эста мярьги: кемода Иоаннонди. А кда азсаськ ломаньста, ломаттне кивса шавсамазь. Синь арьсихть, Иоанн шкаймаряй. А коста сонь виец? Монга аф азса, кодама вийса сембе тиньца. Фкя ломань озафтсь виноград пере. Сиводсь казфтыхть, а сонць куватьс кадозе кудонц. И сась виноградонь кочкамась. Азорсь кучезе уренц сявомс кядьстост виноградонь паенц. Сиводьфне пиксезь сянь и панезь шавонь кядть. Кучезе омбоце уреть. Сеньге пиксезь виноградонь казфтыхне, рахсесть лангсоза и панезь меки. Эста сон кучезе колмоце уренц, но сиводьфне сеньге пиксезь. Сяда меле виноградонь азорсь мярьгсь: мезе тиемс? Кучса кельгома цёразень, визделгодыхть эздонза. Но сиводьфне няезь цёранц и мярьгсть эстейст: тя азорть цёрац. Эрь шавсаськ, эста паршись ули минь. Тага тейнек азон. Лихтезь сонь виноград переста и шавозь. Мезе тии азорсь кяжи сиводьфонза мархта? Сай и шавсыне сятнень и макссы перенц лиянди. Кодама сёрматфт смузец? Кевсь, кона ашезь эряв куд путыхненди, видекс тиевсь афкуксонь куд ужекс. Кие прай тя кевть лангс, пяльксонь пялькс тапави. А кда кинь лангс прай тя кевсь, эста сень тисы пулькс. Тонафты, минь содасаськ, мес тон тонафтат, виде. Содасаськ, тон аф ванат сянь лангс, кодама ломанць, но сембонь тонафтсайть видекс Шкаень мяльти. Азонтк, деря аф койть коряс панфтыхть кядьстонк тацьке Римонь оцязарти? Ванцкая няй, сонь мялец тапарямс тонь. Няфтть тейне динарий. Кинь шамаликссь и лемсь лангсонза? Максость оцязарти, мезсь сонь, а Шкайти, мезсь Шкаенне. Мезе тяни азот? Малаткшнесь ламбама цюкорнянь илась, мезть лемоцоль Очежи. Кучезень Иисус Пётронь, Иоаннонь очижень ярхцамань аноклафтома. Муцямада инголе пяк мялезель ярхцамс мархтонт очижень кшида. Азса тейнть: мон ни аф кундан эзонза, мзярс сон аф тиеви Шкайть оцезркс шиса. Баславафат, инязороньке, сембода вярьцесь, кие казсь виноград. Сявость и явость ёткованть. Аф симан ни виноградонь симомбяльде Шкайть оцезрксшинть самс. Баславафат тон, Шкаеньке, сембода вярьцесь, кие максозе кшиньконь. Тя монь ронгозе, кона максови инксонт. Тисть тянь лятфнеманксон. Тя карьхкинясь — од койсь монь вярсон, кона ули перьтьфт тинь инксонт. И вага монь миезень гядец ащи мархтонт диморкшть ваксса. Ломанень Цёрась моли сякиге, конань няфтезе Шкайсь, но пичедеза сонь миец. Вай! Тянди аш кода улемс. Аш кода. Азор, азк мийце лемонц. Тинь ётксонт инь оцюсь тиеви ёмлакс. И азорондайсь арай урекс. Кие сяда оцю? Ся, кие ащи моркшть ваксса, али каваняйсь? Моркшть ваксстась, видекс. А мон тинь ётксонт улян аньцек покодикс. Тинь уледе мархтон сембе стака пингонень. И мон кадса тейнть оцезркс шить, кода кадондезе тейне алязе. Карматада симома-ярхцама моркшезень ваксса. И карматада азорондома Израилень 12 пляматнень лангса. Эста ётксонк мий аш? Пётр, Пётр, ожу! Сатанать мялец варчсемс кемешинтень, яфтомс цебярьть кальдявть эзда, кода яфневи тозерть эзда ювсь. Инксонт озондонь, афоль лафчи кемемаци. И кда шарфтат эздон, лездть алнякотненди. Азор, да мон молян мельгат пякстама кудовок и куломс анокан мархтот. Корхтан тейть, Пётр, атёкшсь аф кенери морамс, кода тон колмоксть мярьгат, аф содасамак монь. Мзярда кучседезь кяпе, шавонь кядь, мезенти ашезь сатне? Сембось сатнесь тейнек. Тячи, кинь ули кескавняц, сявсы мархтонза. А кинь кескавоц аш, катк мисы щамонц и рамай. Мярьган, кода азф сёрматса, и лувозь сонь кальдявонь тиикс. А мезе ульсь колган сёрматф, тиендеви. Вант, Шкаезе, вага кафта торт. Сатыхть. Ся ёткова озонды пряатятне пуромсть арьсема, кода мянемс Иисуста эзда. И сатанась эста киге сувась Искариот Иудань потмос, сон ульсь Иисуст 12 апостолонзон ёткста фкясь. Сон мярьгсь пряатятненди кундамс Иисусонь. Иисус кадозе Иерусалимть и тусь Елеон пандт пряс озондома. Озондода, афоледе сува пежес. Аньцек 30 сияняда мизе крестозт Искариот Иуда. Иисус содазе, малаткшни куломшиц ломаттнень пежетснень инкса, и ушедсь озондома. Аляй, кда тон пара мяльса ётафтолеть тя шаванять вакскан, сембе сяка аф монь мяльсь, а тонь улеза. И эста менельста ангелсь сась Иисуст виензафтома. Иисус ливозтсь арась веркс, кона путьком-путьком прась модать лангс. Мес тинь удотада? Стяда! Озондода, кивок тяза пра пежес. Иуда! Аф ли палазь мисамак монь? Шкаеньке, эстьсаськ сонь торса! Фатясть сонь тяни киге. Саты. Тя чуда, чуда! Сада сявомон ломань жави лаца тор мархта. Эрь шиня марса лем озондомка кудса ашеде кепсе лангозон кядь. А тяни пингть стинь, мзярда азорондайхть шобда вийхне. Фатясть сонь. Мельганза ванода. Ушматтне вятезь Иисуст пирьфи и ушедсть лангсонза низелгодкшнема и рахсема вастокс тиендеманза. Вага, отязарть мантиядсь! Азонк, мезе кармай улема? Идесамасть? Тинь отязарксшинте, тинь идесамасть минь? Тявок Иисуст мархтоль. Мзярдовок ашинь няе. Няенденя марса. Минь тонь кулхцонды уретне. Кода тяфта пара кинга лангс ваномс нолдамб пря? Тонга синь ётксост фкясь? Аф, ся аф мон. Мон лац мяляфтса, тя ломанць Иисус мархтоль, ведь сонга Галилеяста. Парьть. Тон мезе? Мезень колга корхтат? Иисус шарфтсь и вансь Пётронь лангс. И эста Пётр лятьфтозе, мезе Азорсь мярьгсь теенза: «А тёкшсь аф кенери кукоряма, кода тон колмоксть аердат эздон». Мес тяфта мон тиине? Кода тяфта лиссь? Мон мярьгонь: ляда мархтот и кулама арса. Аньцек шарфтонь эздот и мярьгонь: аф сода тя. Тон семботь содасак колган. Тон содасайть пеженень. Азор, нолдайть пеженень. Тага весть лихтемак пежеста, эняльдян. Тяни кельгома тянь инкса. И тонь пежень нолдамс надияфтома тянь инкса. Лихтемак пежестон. Кие эрьхтензе, а? Ингелькиг азонтк, кие нинге эрьхтянза, а? Лоткада! Ожода, мон мярьган. Вятесть сонь пря куду. Аськоляк! Озксонь прявтыхне састь пуромксозост Иисуст кизефнема. Азк тейнек, аф тон улят Шкайть ватьфоц? Кда азса, аф верондатада. А кда тинь кизефттядязь, валга аф азтада. Тячиень шиста Ломанень Цёрась озай Шкаень вийть види ширезонза. И вов тон Шкайть Цёрасат? Тон мярьготь: мон. Кие тенза макссь воля? Да няеви, мувору сон, мувору. Мувору. Минь сембе тяни маряськ, мезе сон мярьгсь. Вятьсаськ сонь Пилатонди. Виде, сюндамс сон эряви. Эрь мольхть! И вятезь Иисуст Понтий Пилатонди, Римонь инькяжи отюняти, конанди отвечама тёжят ломанень крёзсь эсксептомаснон инкса. Мезе теенть эряви, шобдава киге? Вятеськ сянь, кие кольфни-калафни ломатть. Сон вазафтозень ломаттнень мишендема вастса, храмса. Мезе тиемс мархтонза? Пякстамс сонь. Аф няян туфтал, мезенкса сонь судендамс. Минь арьсеськ, сон мувору, сяс мес ломаттненди ашезь мярьге даськень каямда, и мес лемдезе прянц Шкаень ватьфокс, оцязоркс. Оцязор? Иудеянь оцязар? Тон тяфта азыть. Сон ушедсь Галилеяса и тяни сась сей. Галилеяса? Сон мезе, Галилеяста? Эста катк, тя Иродонь тевоц. Сон Иерусалимса тяни. Вятть тясть Иродонди. Кинь лац азондыть пряцонь? И кит сят, конатнень лемнесайть апостолкс? Ламотне корхтасть, маштат чудань нефнема. Тик тейне фкя. Монь оцязарозе, сон кольфнесы, калафнесы сембень прявиснон. Эсь прянц лувондсы оцязаркс. Сон оцязаркс? Ха-ха-ха! Тинь оцюня шиньте. Пиксемс сонь! Вятесть Пилатонди. Тя сонь масторсь. Аф няйса, мезенкса тя ломанть шавомс. Мярьган пиксемс сонь да нолдамс. Праздник ила кувалма эряви нолдамс фкя судендафсь. Нолдак тейнек Вараввань. А тянь наказак. Нолдак тейнек Вараввань. Тянь макск крёсти шавомс. Тянь шавфт крёс, крёс. Тон, тон, пиксезь. Мезе учсят, Пилат? Тя Иисус! Мезе сонзэ мутятада? Нолдасть сонь! Сон шкаень варсь! Сон кодамовок кальдяв ашезь тие! Кеподьк сонь. А синь сембе кайгиста юватькшнесть: Иисуста эряви шавомс крёз лангс. И Пилат прась мяльс шавомс Иисуста. Сон нолдазе Вараввать, сянь, кинь синць вешезь, кона ульсь пякстаф шавондоманкса и лия кальдяв тевонкса, сон и максозе теест Иисуста шавомс крёз лангс. Потада, потада, срадода, меки! Нолдамасть ётан! Пота, пота, шандодова! Эй, тон! Кода лемце? Киринея эста, Симонць. Ётака сей. Керясть пикснень. Тон кандт. Ну, курконя. Потада меки. Катк сонь. Инголи. Максода ки. Меки! Меки! Потада! Явсетяма инксот азороньке, аварьдтяма, симттянзит, сипть азорозе. Сипть, шкайне. Иерусалимть стиренза, тяда явсь инксон. Аварьдеда эсь инксонт иденттень инкса. Кда ни тяфта тиихть сенгяря шуфтть мархта, мезе ули коськть мархта? Араланза шкась, минь озонттама инксот. Мольхть! Тяса! Курконя! Курконя! Вов тяфта! Потада! Нолдасть! Курконя! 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 Инголи! Инголи! Курконя тиесть! Кеподесть! Тон тоса, шавк пяльть! Нолдасть пикснень! Нолдайдть пежестнень, аляй. Синь аф содасазь, мезе синь тиихть. Сон лиятнень эса идесь. Катк эсь прянц идесы. Идик пряцень, кда тон Христос, и валк крест лангста. Няфтьк чудатнень эзда фкять. Кода инголь киге азфоль, Иисусти крёжсь шавозь кафта кальдяв ломанень ёткс. Тиевсь видеста шкай маряень валхнень коряс, кода ульсь Азонтф 100 кизот тяда инголе. Щамсь кода щам. Мезьсяк тяфтама аш эсонза? Макска сей, дай тейне. Эй, нолдак, тянь тяк сязенде. Ванцаськ, кенди саты. Ванцаськ, кенди саты. Ёрдака сей. Кукафт, кукафт, кукафт. Лацкас, лацкас, лацкас ёрдак. Кукафт, кукафт, кукафт. Кадык кенди саты. Тонь павазце. А мезе тонь мархтонц тият? Иисусть прянц вельхкса сёрматфоль: «Тя иудеянь отязорсь». Идик пряцень, кда тон иудеянь отязорат. Аф ли тон улят Христос? Эста идик эсь пряцень, и сяконь басом миньге идемасть. Да пельхть тон Шкаять эзда, ведь сон макссь сяка куломати, кода и тон, а мезевок кальдяв сон ашезь тие. Лятфтомок, Иисус, мзярда саят эсь отязоркшизот. Максан вал тейть. Улят мархтон тячи райса. Тя ульсь шиньгочкать, и апак учсек шись шобдалгодсь, и шобдась валгсь модать лангс, и тяфта ащесь 3 част. И храмонь вельхтердась сязевсь пачк. Аляй! Кядезт максса. Сявк вайме пожфозень Тя лиссь тяфта, мзярда ушманонь отюнясь няезе, мезе тиендеви, шназе Шкайть корхтамок. Шкайти шнама, видекс тя ломанць ульсь виде ваймокс. Ки бди пря-атятнень пуромкста, лемоц Иосиф, виде и пара ломань, ашель Иисуст каршес мольхнень ёткса. Сон вешезе Пилатонь кядьста Иисус тронгонц и калмамс нинге ёткшить ушедомда инголе. Тяма стя, прякай, мольхтяма Азороньконь ронгонцти. Ётада куроконя. Ётксчись ни сашенды, аряда. Ёткшеда меле шобдава аватне кандозь эсь тиф вадем вайснон и састь калмоть ваксс. Но музь кевть веляфста калмоть лангста, и мзярда сувасть, няезь, Иисус тронгоц тоса ашель. Мес тинь вешендсасть кулофнень ёткста эрякть? Сон аш тяса. Мялефтсасть, кода сон теенть корхтась нинге Галилеяса: Ломанень Цёрать макссазь пяжефнень кядьс и шафсазь крёстс, и колмоце шиня вельмай. Кулхцондода, калмолангонь кевсь веляфтфоль, и минь няеськ. Минь Шкаенк ронгоц тоса ашель. Мезе, Азорть ловажац аш? И кафта ломатть лиссть инголенк, шикс валдопты ангелт, и мярьгсть: мес вешендсасть эрякть кулофнень ёткста? Тя виде. Кемада, тя виде. Калмось шаволь, Иисус ронгоц ашель тоса. Пётр, кемак, минь няеськ сонь. Иисус Азорсь няфтсь пря кафта тонафниензонды, и сят атярьгонфста мрдасть лядоксненди. Шкайсь видекс эряклась. Сон няфтсь прясе монди. Минь сонь ашеськ сода. Аф ки лангса. Нокша сусковонь явомста шарькодеськ сонь. Эммауссоса? Кода сон тоза повсь? Сетьме ши тейнть. Мес абондоде? И мес тяфтама мяльхть сувсихть тинь седизонт? Ванода кяднень и пильгонь лангс, и няйсасть, тя мон монць. Токада эзон и шарьхкодьсасть. Вайма пожфть эса сиволь и пакархть аш, кода тинь няйсасть монь эздон. Лиссь тяни, кода мон корхнень тейнть. Кода сёрматфоль колган Моисеень Койса и сяда инголень шкаймаряйнь валса, кулхцондость. И Христоссь кирди стака шит, и вельмай колмоце шиня. И сонь лемозонза пара кулякс ули пяжень нолдамась сембе ломантнень налхнень эса, Иерусалимть эзда ушедомок. Тянь няенза тинь. И кучса тейнть монь Алязень надияфтоманц. Но тинь лядода ошу, мзярс аф максови тейнть вий сембода вярьде. Вславадезь Шкайсь! Максф тейне оцю вий менельса и модать лангса. И тяфта, арда и тонафтость сембе ломанть налхнень, кстиндасть синь Алять, Цёрать и Иняру Вайма Пожфть лемс, тонафтость синь тиендемс семботь, мезти мон тинь кошардодязь. И вов мон мархтонтан сембе шитнень, век пенц самс. Аминь. Шава калмось, косоль Иисус Христос, Азорть ронгоц. Колма шида меле, кода шавфоль крёзсь, сон вельмась. И сон эряк, эряк. Тячивок сонь ули мялец сувамс тонь эряфозт. Иисус сонць мярьгсь: Мон эрямась и вельмамась. Тейне кемайсь, кда и кулы, вельмяй. Курок топоди 2000 киза, кода Иисус Христос вельмась кулыфнень ёткста. Сон эряй тяниндя, сон аф кяладсыне сембе масторть лангса. Сашендсть и тушендсть эсь прянь няи оцязарт. Корольхне и учёнайхне, писательхне, философне, конатне ся пингоня лац содазь, вайсть афулемати. Ломаттнень сембе историяснон эса Христос ськамонза тяфтама. Нинге ашель стама шачема, кодамоль Христость шачемац. Библиясь азонцы тейнек: Иисус шачсь Мария стирть эзда. Ашель стама эряф, кодамоль сонь эряфоцка. Сон эрясь иняру, пежетьфтома эрямаса и тиендсь чудат, конатнень ваксс мейське аф арафтови и кодапт кивок модать лангса ашезь тиенде. Ломаттне нинге ашесть марсе стама куля, кодамоль сонь пара куляц. Сон максы кельгома, марнек пежетень нолдама и од эряф сянди, кие нолдасы эсь эзонза, кода идеенцы Азоронц. Ков ба афоль кучев тя тердемась, сон перьфпяльге раштась и раштай од эряф и од надиямат сятненди, кит нолдасазь сонь эсь эзост. Крёз лангса куломацка ульсь шурда вестень. 2000 кизода инголе менелень-масторонь Шкайсь кучезе фкя сяка Иисус Цёранц казнекс сембе ломаттнень пежетьснон инкса. Сон кулось тонь инксот. Вельмомацкя сон ульсь шурода вестень, колма шида меле, кода кулось, сембе пингонь эряфсонк-ащефсонк лиссь чудань тев: Иисус вельмось кулофнень ёткста. Иисусть шачемац, сонь эряфоц, куломац, вельмомацкя — тя сембось няфнесы: Иисус ули ся, кинь лаца лемнезе прянц Шкайть Цёрац и сембе ломантть налти-идец. Иисус Христос эряй тячивок, Сон минь ётксонк, Сон ули мялец сувамс тонь эряфозт, нолдамс пежеттнень и максомс тейть вий пара эрямонди. Кулхцондыхть валонзон. Сада тяйне, сембе покодихне и сэредихне, и Мон эждьса седиенттень. Мон и кись, и видешись, и эрямась. Кивок аф сави Аляти, аньцек Монь вельден. Библиясь корхтай: сяс мес сембе тисть пежетть и нельгф кядьстост Шкаень шнамась, сяс тяни жа корхтай: сяс мес пежетенкса кяжень пандомась — кулома, а Шкайть казняц — пефтома эряма Иисус Христос Азоронконь эса. Иисусть куломац ульсь тонь пежеттнень инкса пандомакс. Тянинге Сон учи, анок сувамс тонь эряфозт. Ватт, Мон кенкшть вакссан и чакан. Кда кие марясы вайгялезень и панжсы кенкшть, суван теенза. Штоба сявомс прязт Христость кельгоманц и сембе пежеттнень нолдамаснон и пефтома эрямонь каземанц, тейть эряви васьфтомс Иисусть кемазь, кода Шкаень казне тонь пежеттнень инкса, и нолдамс эсь эряфозт кемома мархта. И кда тонь седисот тяфтама мяль, озондт кемомань озондомаса. Иисус Христос сувай эряфозт. Вов кодама озондомась: «Мон васенда азса ськамон». Иисус азорозе: «Тон эряват тейне. Азан тейть сюкпря крёз лангса куломацень инкса и пежетть идемазень инкса. Панжсайне эряфозень кенкшензон и васьфтя тонь кода Азорозень и Идиезень. Монь эряфозе тонь кядьсот. Тиемак монь стамокс, кодамокс ули мяльце няемс монь. Аминь». Кда тя озондомась тонь седицень тердеманц коряс, эста азонтк-сонк улевиста тяникиге: «Мон тага азса сонь шуроста, явондса пяльксонь-пяльксонь, а тон мельган корхтак сякоть». Иисус азорозе: «Тон эряват тейне. Азан тейть сюкпря крёз лангса куломацень инкса и пежетть идемазень инкса. Панжсайне эряфозень кенкшензон и васьфтя тонь кода Азорозень и Идиезень. Монь эряфозе тонь кядьсот. Тиемак монь стамокс, кодамокс ули мяльце няемс монь. Аминь». Тяни, мзярда тон озондоть тя кемомань озондомаса и тердить Иисус Христость сувамс эряфозт, Сон сась тейть, сяс мес мярьгсь: «Саян эрь ломаньти, ки тердьсамань». Кемак, пежеттне тонь нолдафт, и тячиень шиста тон Шкайть идецят, и пефтома эрямась тейть казьф. И кда ули мяльце ётафтомс эряфцень пяшкядьфста и павазуста, кода надияфтсь Иисус, корхнек мархтонза эрь шиня озондомаса. Библиянь лувондозь путк прязт Сонь арьсефонц тонь эрямацень ланга. Васьфнек сятнень мархта, ки кельгсы Христость и моли мельганза. И пенцты: фалу мяляфтк Сонь виде и пяк цебярь кеме валонц. Мон мзярдовок аф кадта, марнек эряфть пенцть самс, Мон фалу мархтотан.